Jiddisch ist doch auch so gering. Jiddisch legt sich auf der Zing. Jiddisch reden Tates, Mama sei das Babel. Aber blieb's auf Geusch und suchst. Geht Schabbos, Jiddisch ist doch auch so schön. Jiddisch hat doch tausend Fein. Das Teugen will es scheunen, den anderen mit Geheimnis. As Jiddisch ist doch auch so schön. Ce qui est particulier à notre culture, c'est justement le fait que la langue yiddish elle-même devienne objet de création, d'interrogation, sujet d'amour, dans des poèmes, essais ou autres écrits. Histoire d'une langue particulière, longtemps langue essentiellement vernaculaire, même si l'on trouve divers écrits de littérature allant de la chanson épique comme le Boverbuch à des contes ou ouvrages didactiques souvent réservés aux femmes. Les érudits, journalistes, penseurs écrivaient et publièrent longtemps en Loshen Kodesh, la langue sainte, l'hébreu. Et il fallut bien du courage aux penseurs issus de la Haskalah, le mouvement des Lumières qui gagna l'Europe orientale avec près d'un siècle de retard via l'Allemagne, pour réussir à créer ce qu'on appelle une réelle littérature. Au début, certains prirent même des pseudos lorsqu'ils publiaient des articles en yiddish, de peur d'être décriés par les autres intellectuels qui ne voyaient de salut que dans l'hébreu. Il ne s'agit bien sûr pas de l'ivrite, l'hébreu moderne parlé et écrit aujourd'hui en Israël. Le yiddish ne fut longtemps considéré que comme un jargon. C'est même ainsi que le désignaient les premiers journalistes qui choisirent de s'exprimer en jargon. À ces difficultés intrinsèques à notre groupe culturel s'ajouta la catastrophe que nous appelons Ruhrb, connue internationalement sous le nom de Shoah, qui vit disparaître plus de 6 millions de personnes, dont pratiquement la moitié de la population yiddishophone, assassinée, déportée. Avec eux, disparut cette infrastructure sociale porteuse de la langue. Où voulez-vous acheter votre pain en yiddish aujourd'hui? Ajoutons-y les choix premiers des survivants de la Shoah qui décidèrent en Israël de prendre l'hébreu comme langue nationale, reléguant le yiddish au rang de langue de l'exil, du passé. Et l'on comprend ainsi qu'au fil des décennies, cette langue en danger, grandissant, menacée aussi par ce qu'on appelle l'assimilation, fut l'objet des pensées, des soucis, de défense aussi, des écrivains et créateurs. Jiddisch ist doch auch so gering. Jiddisch legt sich auf der Zing. Jiddisch reden Tates, Mama sei das Babel. Aber blieb's auf Geusch und suchst. Geht Schabbos, Jiddisch ist doch auch so schön. Cette semaine, un poème de Avrom Reisen, Winterlied, chant d'hiver. Accourez, accourez donc, vent mauvais, et ivre de liberté, dominez le monde, cassez les branches, abattez les arbres, faites tout ce qu'il vous plaira. Chassez les oiseaux hors des forêts, et pourchassez-les encore. Ceux qui ne peuvent voler loin, tuez-les donc sur place. Arrachez les volets des maisons, faites voler en éclats les vitres. Si une petite bougie devait briller faiblement, éteignez-la avec colère. Accourez, accourez donc, vent mauvais, votre temps est venu. L'hiver durera longtemps, l'été est encore loin. Avrom Reisen, a Winterlied. Huljet, beise Winden, frei beherrscht die Welt. Brecht die Zweigen, brecht die Bäume, tut was euch gefällt. Treib die Vögel von die Wälder und verjagt sie fort. Die was können weit nicht fliehen,
tät sie auf den Ort. Reiß die Lodens von die Heislech, Scheiben brecht daraus, brennt a Lichtel geht's dunkel, läsch mit Zorn aus. Huljet, weise Winden, itzt is eier Zeit. Lang wird deuern der Winter, Sommer is noch weit. Jiddisch ist der Chasse gering, Jiddisch legt sich auf der Zink, Jiddisch redden Tates, Mame sei des Babes, ja der Rabbe fliegt zum Geuschen, sub's geht